Get one day, one of my pastor friend come to our house. As when he come, he come dey like dey discuss with me. He say the way I dey no be ordinary. As he dey pray for me, na as he begin to manifest. As the thing cut, na my eyes take open. Hello people, it's your girl Rosie. Guys, it's another beautiful day, and as you can see, I'm with a beautiful young lady. She sent me a message few days ago on Facebook that the matter is very serious, that I should just try and assist her. So I invited her over. That's why we are here today. So please, tell them your name. My name is Chichi. Chichi, tell them why we are here. But please go straight to the point. You know say this sun, the sun no dey pity person. So just summarize it, eh? So na my guy wey me and him, we don dey together for like 2 years now. We dey even dey stay for the same house. I no know wetin happen. One day, he just wake up say make I pack comot. He no dey do again. He don throw my things outside. So now, na my friend now I dey stay with, and I come from very far, Benin. I no even get transport to even go back to Benin. And like this now, I no know as I wan take go face my family, because dem warn me against am, I no come, I no gree. Now I take come here. So now I no know wetin I wan do. Now make I say make I come meet you, make you help me. Your family warn you about this man. You too, you no gree. When they talk say what an elderly man or elderly person sees while sitting down, abi na while standing, na even you, the young person, even if you climb the tree, the tallest tree, you no go see am. That adage is correct o, because you say your family warned you. Maybe assuming you listened then, you for no even dey here right now. So this man, are you sure you did not offend him? No, we no get problem o, nothing. Chichi, I want you to think again. I know I've asked you this question before. Think well. You sure say you no offend this man? I no get any problem. I no offend am. No fight, nothing, nothing. Una no fight. The man just get up say make you comot for him house. Na so me sef I see am. Me sef I surprise o. I know why I'm asking this thing though. My cameraman suppose understand the reason why I dey ask you, because we've seen cases whereby the woman will come and say, come and drop case. When we invite the man over now, we'll hear another story. Then you know that you told me that the man wants to rent the place. Yes, yes. And he wants to go back to Benin alone. Yes o. So guys, I don't know what to do. I will just call the man and I don't know, I will tell him that I want to rent the place, because she told me that the house rent still gets many years before the thing expired. So the man wants to rent the place and travel back to Benin alone. So I will just call him and tell him that I want to rent the place so that he will come. So I don't know if he will come. If he say he no go come, I will just have to go there. I will just have to follow her to the house, if whether we will see him in the house. So just stay tuned. Eh? Wetin dey go find here na? Na your house be this? My friend, come find Thomas o. Ah, who be you na? You na wetin be your name? Rose, Rose, wetin dey call am? Ah, wetin be your name? Wetin, no be you come say you wan rent my room? Eh? Wetin this one dey go do for here? This is your girlfriend. And wait, wait, wetin this cameraman dey go find here? Na be na plan to go set me up how now? Set you up how? You commit crime? I no understand. Wetin dey happen? Wetin dey go on? See, Oga, na me call you. I called you that I wanted to rent this place because someone told me that this place is for rent. Say you wan pack. So, make I come rent the many months. And this girl here na your girlfriend. So where you want You want to rent my house and she is here with you. What are you trying to tell me? Where do you want her to go? That is not my business. How is it not your business? You told this girl that you will marry her. Let her go back to her family. Which family? Me and you, we don date for almost 2 years now. You say you wan marry me. Me and you dey stay for house. Now you wan come rent the house wey me and you dey stay. E no go work. Na me and you then go stay for here. Because of you, I pack comot for my father house. No way, e no go work. You no dey go anywhere. Go back to your family. Lie, lie. Na me and you then go stay for this house. Me and you then go stay for this house. Leave my house for me. I don't know you. Wetin be your name again? Solo, Solomon. See, Mr. Solomon, please, respect yourself. This girl left her family in Benin. That one no be my business o. She left her family in Benin because of you. Eh? You promised to marry her. You promised to take care of her. He said for the past 2 years, right? Yes o. All of a sudden, you asked her to pack her things from this house. Me? Okay, have you asked her where she live? She has been staying with her friend. That is not my business now. How is it not your business? I carry her come here? I know her? From Benin, no be from Benin una two come here? No be me. Eh? Na another person. Na who? Na me carry you come? Yes. I know you. Okay. You don't know this girl? Me to comot for my village before I beat her faint o. You don't know Chichi? I don't know her. What is your name? Eh? Wahala. Sir, why are you denying the girl? I don't like things like this. I don't know this girl. Let her go back to where she come from. Which one is you don't know this girl? When you walked in here now, you said, why is she here? Now you are saying you don't know this girl. Which one do you want me to believe now? I don't know her. You don't know me? Yes. You don't know me? Yes. Okay. Who are you? Open the door, make we go inside. I don't like this oppression. I don't like this oppression. Na you and the girl, na him dey stay here since. Then which one is you don't know this girl? No be me and this girl dey stay. She get family. Let her go back to where she come from. Eh? Chichi, can I hear from you? Madam, this guy na my boyfriend. We don dey for like 2 years now. So na him carry me come this town. Na here we dey stay. Na him dey pay this house. Say make we dey together, him go marry me. All of a sudden, one day now, just dey inside house. Na him just change him mind, say him wan pack comot, make I come dey go back to where I come from. I say, how? I don dey with you for here for 2 years. My family sef don believe say I don marry. Now you say make I pack go where I wan go. I no get anywhere to go. Me and you na go stay for here. So him don pack run leave the house for me now. Only for me to find out today say him wan get into the house, and I no go gree. Na here now our two go stay. And he tell you say make you pack comot for the house. Yes o. Oga, which kind thing be this one now? This girl, this winch. Which winch now? Which one be winch now? You know this winch? For the past 2 years, you no know say she be winch. Eh? No, na for the past 2 years, she no be winch. This winch. Abeg, abeg, tell me another thing. Which winch? This girl, because of this girl, you know wetin she don do me? Wetin she do you? She thief from you? I don dey hold credit for everywhere for this world because of this girl. Is it her fault? Because of this girl, I don dey borrow money for everywhere. Wait, did the girl send you to borrow money for? See me, Because of she, now I don pursue my wife and children comot for house. Na me tell you to pursue them? Before no be you. How? Na your fault. How? Na you do am. Hey. Ah, wait, you were married before? Yes. You were married? Yes. And you have children? Yes. Hey. Na her friend na I been marry before. Ah. Yes, the person na my wife na her friend. Wait, is it true, Chichi? Yes o. He was married to your friend? Yes, before. Then what happened now? How come you are the one with him? Me, I no know. He say their two dey get problem, this and this, that and that. She don pack comot for the house. He no tell me say he pursue her because of me. Liar. He say he wan marry me. He no tell me say he pursue him wife because of me. Say the wife dey this, the wife dey that. Na him make him carry me come here. So I no know wetin he dey talk about. Say na because of me he pursue him wife today. Liar. I no know. Oga, which one be you now? You said you drove your wife out because of Chichi. See, me as I dey talk to you like this now, I no even know myself. I no know how I take dey come marry, stay dey with this girl for all this while. Imagine me one day, I just dey for house and her bead cut. Which bead? Tell me the truth. Which bead? Let me hear from him first now. Let him talk. And her bead cut. That is where my eyes open. Na I dey take know say I get wife and pikin for somewhere. Ah. This one get na big winch, na she be. Which winch? Wetin you dey talk? Which bead cut? Eh? Which bead? Tell us whether your bead no cut. Tell us the truth. Tell us the truth. My bead no cut. Your bead cut. E no cut. Tell us the truth. Oga, the bead wey una dey talk, which kind bead now? The bead wey dey put for waist, woman waist. Ah. Yes. Her bead cut. I ask her well. Wait, wetin concern bead? Eh? What does bead have to do with this whole matter on ground? Na the charm wey she be use to tie me. Charm. Yes. Wahala. Chichi. Okay, you now wey say you dey call bead charm. Girls dey wear bead now. You know me say, why you go say bead na charm? Because many girls dey wear bead for waist. Okay. We be African now. Okay. Let make I tell you the truth. Get one day, one of my pastor friend come to our house. As when he come, he come dey like dey discuss with me. He say the way I dey no be ordinary. As he dey pray for me, na as he begin to manifest. As the thing cut, Na my eyes take open. Now the pastor tell me say this girl na you Sam na you tie me for all this while. Na lie na you dey lie. Na lie na you dey lie. Wetin una dey? Wetin? So tell her to comot o before I kill her for here o. Tell her to go back to where she come from before I kill her. Open the door. Make she leave my house for me o. Mr. Solomon, just relax. Let me see hear from her because this one wey you dey talk, na word of mouth, no evidence. Evidence dey na, the pastor dey aware of everything wey we dey talk about. The pastor dey aware of. Yes. Where your proof say my bead cut? You no get proof. The bead cut. My bead no cut. Your waist bead no cut. E no cut. Your waist bead no cut. E no cut. If I understand what you are saying now, na pastor, your pastor friend came to the house. Yes. Then he was like, this thing. Discussing with me, and all of a sudden, God opened his eyes, and he said that what I am passing through is not an ordinary something. So, according to him, as he was praying for me, it began to manifest. From there, her waist bead cut. Chichi. Ma? Na lie na you dey lie. You better say the truth. Na lie na you dey lie. Because wait, firstly, you did not say that, you did not tell me that this man is married. You did not tell me that he's married. He's a big liar. Now he's talking about bead, that your bead cut. So can I please just go straight? Tell me, open up. Winch, tell us the truth. Abeg, tell me another thing. Which winch? Chichi, better talk, better start talking. Yes. So is it true that you people were in this in Benin? Yes. Okay, from Benin, you and your wife were staying here before. Yes. With your children. Yes. Then because of that Sam wey she used to tie me down, na im make me pack, leave my children, come dey with her for all this while. Okay, as in you pack your children and your wife out of this place, then you now brought her friend, Yes. Your wife friend. Yes. You now promise this one marriage. Yes. Chichi, let me hear from you now. What is he talking about? I no know wetin you dey talk about o. Na you know wetin you dey talk about. No, no, you, which one be you no know wetin you dey talk about? And he said, okay, should we invite the pastor? Should we invite? Make we invite the pastor come talk the truth. Your waist bead no cut. E no cut. Chichi, I'm tired of all this. All this Igbo wisdom. Eh, you go carry your witchcraft spirit go back to your Igbo land. Na lie. No be for here. Oga, there is no need to insult a full tribe because of one person. Hmm? See, there's a camera recording this whole thing. There is no need to call I tell that cameraman to leave that place before I break his head o. There is no Let him leave this place o. Sir, there is no need for you to insult a full tribe because of one person. That is what they are. That is no, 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 no. This girl here, now she offend you. So please o, do not disrespect a full tribe, okay? Chichi, let me hear from you now. Say something. Of the truth, my bead cut. But wetin concern bead concern this matter wey dey for here? He said a pastor told him that you bewitched him, that that bead is a charm you've been using on him. He's been collecting credit. Talk the truth. Tell us the truth. No hide out anything. He drove his wife and his children because of you. Tell us the truth. I no know wetin you dey talk about. You know wetin they talk about. Start talking now. Which one be you no know wetin you dey talk about now? Eh? See as e dey. No, which one? Ogbanje. Which one be you no know wetin you dey talk about? Tell this your friend to come my house o before I kill her here o. She go talk. Tell your truth. My friend, come this place. Where you come dey run dey go again? Talk your truth. Your waist bead no cut. E cut. Then oya be talking. What is the bead for? Na one baba na him give me the bead. Hey! See wetin happen now. Say the bead go do wetin? Go tie the man down o. Yes. Ah. You see her? You see her? Come now. Eh? You see your friend? Where you dey go? You see her? Where you dey go? Sit down here. See, Igbo wiz. Oga, see, don't insult a full tribe. Don't insult a full tribe. My friend, begin to talk. Begin to talk. Because you invited us here that the man drove you out of the house. He wants to rent the place out to another person. He wants to go back to Benin. So let me hear from you. Abeg, talk. No worry, I go go back. I no go stay again. No, I wan just know that bead, that bead. Wetin that bead mean? Na one baba na him give me the bead. Na buy I buy am. Hey. Na buy I buy the bead. Make una come here o. Neighbors, make una come o. Come on, make una come here o. Oga, no need to invite neighbors now. Already, people wey dey stand. No, neighbors must hear this thing o. They don hear already. My friend, come on, stand up. Wetin dey do for here? I bin no wan make anybody hear about this thing before. You be winch that dey go invite people dey come. I bin wan make e be between you and my pastor. So that I just invite, he pursue peacefully so that make I go meet my family, beg them back, make them come back. Na you dey get mind go invite people come, make everybody come here. Oya, dey comot for my house. Comot, comot. Leave, leave, leave. Go, comot for here. Comot, comot for my house. Mr. Solomon, abeg. See, take your wig first. Mr. Solomon, I'm so sorry for everything. So you wanted the matter to be between you, Chichi, and the pastor before, abi? Yes. You try o. Because when she approached me, she told me that her man that promised to marry her, he drove her out of the house, and now she's squatting with a friend, that she cannot go back to Benin because she doesn't even have money, and she didn't even know what to tell her parents because she left her parents because of you, because you promised to marry her. So now coming here to hear all these things that she charmed you, she tie you down before, you drove your family because of her. So I don't know. I cannot marry her. I have wife and children. Yes, I'm not telling you to marry her. I'm just telling you what she told me. Okay. What? So I don't know. So in case of next time, I beg, you don't have to insult a full tribe, eh, because of one person. This girl is making me angry. I know. She's a very big witch, and I don't want to ever see her in my life. Let her go. I know. So what are you planning to do now? I want to go and beg my family so that they will come back to me. Okay, so this place now, you not put it on rent again? No, I don't want to rent this place. I'll go and bring my people back to where they are staying. Ah, so for these 2 years now, you've not been even communicating with your wife? No, no, I don't even know how they are managing. Oh, thank God for this pastor that visited you. Yes, so, yeah, I am very, very, very happy. I'm grateful to God. Oh, it is well. So thank you so much for your time, eh? All right. Because when we came before, we knocked and nobody, we saw padlock in the place. Eh? So we just said we should still wait whether you will come. All right. So I'm so happy. Thank you. I'm happy to hear from you. All right. And to see you. Thank you. Rose, be careful with this your friend. She's not my friend. Yeah, okay. She sent me a message on Facebook, that she wants to see me. It's urgent. You understand? You are a very nice girl, but you be careful with this girl. No. She is a very bad person. I've heard you. Eh? So thank you so much.